Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. 3+1 ayrı mutfak. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçeye sahip. Kendine ait bahçeye sahip. Ön tarafımız park alanı, şömineli, ayrı mutfaklı, güzel lüks bir yapı arkadaşlar. Yönder Koleji'nin alt tarafındayız. Altınkum'a mesafemiz 4-4,5 kilometre. Merkezi konumdayız. Sent pazarına, sağlık ocağına çok yakın mesafede. Altyapı sorununun bulunmadığı bir yer. Ayrıca arkadaşlar 2 hafta önce de buranın çekimini yapmıştım ama çatı falan açılmamıştı henüz. Şimdi %95, %96 bitti. Sadece bir boya kaldı. Onlar da ufak tefek işler artık. Çok kısa sürede bitecek arkadaşlar. Burada bir tane daha vardı. Diğer yola bakan tarafıydı. Doğu cephesiydi. Orayı da Almanya'dan Yeşim Hanım'a verdik. Oranın da zaman zaman Yeşim Hanım'a bilgilendirmesini atıyorum. Şimdi burayı da görünce izleyecektir. Artık çatı falan açıldı. Ufak tefek şeyler kaldı. Gayet güzel bir yer. Gayet güzel bir semt. Diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar burası arka arkaya bitişik nizam olduğu için yani sizin bahçenizi kullanıp ya da sizin evinizin önünden geçip kimse kendi evine ulaşmak zorunda kalmıyor. Bu bahçenin tamamı size ait. İyi seyirler. Bu arada satış rakamını da söyleyelim. 1.100.000 TL. Tekrar merhaba arkadaşlar. Drone görüntülerini alamıyorum çünkü şehir merkezindeyiz. Çevremizde çokça insanlar var. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle göstereyim. Geniş bir bahçeye sahip. Gördüğünüz tüm bahçe bize ait. Kullanımı bize ait. İstenirse çok isterseniz havuzda yaptırabilirsiniz. Ancak çok geniş bir havuz olmaz. Burada da geniş bir bahçe alanımız var. Gördüğünüz gibi duvarlar yüksek ama siz isterseniz biraz daha duvarları yükseltip tamamen izole bir yaşam tercih edebilirsiniz. Ön tarafımız park alanı arkadaşlar. Gayet güzel, geniş bir alan, geniş bir kullanıma sahip, otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatının bulunduğu güzel bir villa alacaksınız. Şimdi karşıda da var mesela satılık yerler, gösteriyoruz onları da. 2 tane kapı görüyorsunuz. Normalde arka tarafa geçmek için sizin evinizin önünden geçip gitmeleri gerekiyor ama burada öyle bir şey yok. Bunu da açıklayayım dedim arkadaşlar, şimdi yanlış anlaşılabiliyor. Şöyle düşünün, bu kapıdan bir tane de yanda olacaktı. Arka taraftaki kişi evine gitmek için sizin evinizin önünden geçecekti. Ama burada tamamen size ait bir alan. Doğu cephe olanların da zaten arka tarafında da yol var. Burası da yol. Diğer taraftan da müstakil girişti. Buradan da müstakil girişti. Orası da satıldı. Almanya'dan Yeşim ablamıza gitti. Anne babası çok güzel insanlar. Şimdiden tekrar yine bir hayırlı olsun diyelim. Gördüğünüz gibi giriş bir basamak, 2 basamak yükseltilmiş. Bunun faydası nedir arkadaşlar? İsterseniz burayı tamamen kapatıp giriş alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Mutfak alanından da böyle bir seramik bırakılmış. Burayı da isterseniz yemek masası atıp kullanabilirsiniz. O yüzden bu şekilde tercih edilmiş. Eve girdiğimizde güzel bir antremiz var arkadaşlar. Öncelikle çok şık bir antremiz var. Kullanışlı. Sol tarafımızda mutfağımız, sağ tarafımızda da salonumuz mevcut. Salonda bu arada büyütülmüş halini göreceksiniz. Hemen merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Bu arada bundan sonraki çekimlerin çoğunu bu şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sezon açıldı. Yoğunluk var. Her tarafa yetişmeye çalışıyoruz. Mutfaktan başlayalım. Şimdi kullanışlı bir mutfağımız var. Gerçekten kullanışlı, hoş bir mutfak. Burada yine spotlar kullanılmış alt tarafta. Gayet güzel olmuş. Yine bahçeye buradan çıkışımız var. Mat beyaz kapılar tercih edilmiş. Gri dolaplar. Yine dolapların iç kaplamaları beyaz. Burada da şunları okuyayım isterseniz biraz. Ya da böyle siz dondurup buradan okuyabilirsiniz. İşte özelliklerini buraya koymuşlar. Çok da güzel olmuş. Mesela benim dikkatimi çeken en güzel özellikle şu arkadaşlar. Şu 3. maddeyi okursak, betonarme projesinde ilave olarak hiçbir villa projesinde olmayan 2 metrelik 3 adet 2 metrelik 3 adet deprem perdesi, yani kolon ilave edilmiş. Yani adamlar sizi düşünmüş, demiş ki biz buraya 2 metrelik 3 adet daha kolon ekleyelim, depreme dayanıklı olsun. Gerçekten güzel düşünülmüş. İşte elektrikli şömineler, elektrikli panjurlar, vitra marka malzemeler derken
bayağı bir para harcanmış arkadaşlar. Kötü bir ev almıyorsunuz. Kötü bir ev zaten ben tanıtmam. Kötü bir evi de size göstermem. Sağ tarafımızda da gördüğünüz gibi salon kısmımız var. Şimdi burası büyütüldü dedim ya. Orası boyanacak. Ufak tefek masraflar onlar kaldı. Pardon, ufak tefek tadilatlar onlar kaldı. Masraflar derken sizlik bir masraf yok burada. İşte duvarlara tek bir kat boya daha atılacak. Temizlik boyası atılacak. Şöminemiz burada. Şöyle göstereyim. Gayet geniş, güzel bir salon arkadaşlar. Kullanışlı, şık bir salon. Kapı burada. Soba bacası orada. Burası da aynı zamanda otomatik panjurlu. Televizyon ünitesinin arkası duvar kağıdıyla böyle süslenmiş. İstenirse duvar kağıdı değiştirilebilir. Güvenlik kamera kayıt sistemimiz var. İnternet altyapımız var. Gerçekten güzel bir ev. Bu fiyatlara bulabileceğiniz nadir evlerden. Şimdi aynı müteahhit firmanın bir iki tane daha inşaatı var arkadaşlar. Onlar da 1 milyon civarlarında başlıyor fiyatlar. Yani şimdi elimizde 650'yi geçen villa var. Bunun bilincinde olarak gelin. Orta katta da 2 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktık. Sağ tarafta geniş, kullanışlı bir odamız var. Bu odaya baktıktan sonra diğerleriyle devam edeceğiz. Laminat kullanılmış yerlerde. Ön tarafı şöyle gösterelim. Merkezi bir konumdayız. Odaya rahatlıkla çift kişilik yatak artı gardırop sığabiliyor. Onun sağında da yani merdivenin tam karşısında da banyo, lavabomuz var. Gayet güzel, şık bir banyo lavabo olmuş. Burası da çamaşır makinesi için yapılmış arkadaşlar. Lavabo benim dikkatimi çok çekti. Çok güzel bir lavabo yapmışlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten hoş olmuş. Gayet güzel. Bir de yeri gelmişken sorayım arkadaşlar. Böyle bir çekimde mi devam edelim yoksa benim izlemek istersiniz? İkisini de seçebilirsiniz. Nasıl derseniz öyle devam edeceğiz. Eğer bu şekilde devam derseniz bu şekilde devam edeceğiz. Yoksa bir tane daha eleman almak zorunda kalacağım. Sağ tarafımızda da geniş bir yatak odası var. Şimdi salon boyutunda yatak odası, hatta ondan büyük. Neden derseniz üst katların çekmeleri mevcut. Çekmeler olduğu için daha büyük olabiliyor arkadaşlar. Gayet geniş, güzel bir oda. Çok geniş bir oda hatta. Yani 30 metrekare civarlarında diyelim. Küçük bir de balkon var. Ama balkon çok geniş bir balkon değil. Hava almak için ideal. Ama başka bir amaçla kullanılmaz. Artık sezonda açıldı. İnsanlar da gelmeye başladı. Dediğim gibi tapu süreleri çok uzun arkadaşlar. Gelirken buna dikkat ederek gelin. En üst katta da bir tane banyo lavabomuz ortak kullanım ve bir tane de odamız var. Sol tarafta banyo lavabomuz mevcut. Şimdi buranın kapısı takılacak. Penceresi bu şekilde yukarıdan verilmiş. Çok güzel ışık alıyor burası. Gayet geniş, şık, kullanışlı bir yer. Merdiven boşluğunu gösterelim. Çatıya çıkışımız yine buradan. Ve sağımızda da bir odamız daha var. Burası da gayet geniş, kullanışlı arkadaşlar. Şöyle bir güzellik var burada da. Normalde çatıları biliyorsunuz kafanız değer. Ama burada öyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Şuradan sonra biraz daralmaya başlıyor şu eklentiden sonra. Ama burayı zaten dolap olarak kullanırsınız. Ön tarafa rahatlıkla yatağınız sığacaktır. Teras açıldı. Geçenlerde göstermiştik burayı. Biraz karanlık çıkmıştı ama gördüğünüz gibi burası da açıldı arkadaşlar. Diğer villanın da yani bitişiğindeki villanın da aynı şekilde olacak. Gayet güzel, şık bir villa oldu.
Gerçekten hoş bir villa oldu. Şimdi mesela yan tarafından insanlar geçip gidiyor. Diğer tarafınızdan birileri geçip gidiyor. Örf adetlerimize uygun bir yaşam biçimi değil. Şu an neden böyle yapılıyor? Metrekare yetmediği için insanlar mecburiyetten böyle yapıyor arkadaşlar. Sonuçta kimsenin evinin önünden geçmesini istemez ki bizim Anadolu'da hala devam eden 1 metrelik arsa kavgalarına şahitiz. Yani Show Haber'i açarsanız her gün biri birini yaralamış, biri biriyle kavga etmiş, 1 metrelik bir avuç toprak için. Düşünün arkadaşlar. Çünkü arkanıza gelecek komşuyu ya da önünüzde olacak komşuyu bilmiyorsunuz. Tamam, esnafız. Hepimiz para kazanmaya çalışıyoruz. Yer satıp para kazanacağız. Ama bilinçlendirerek insanları satalım. Çok şeye de denk geldik. Mesela karşı tarafı da ben sattım. Hatta şöyle göstereyim, biraz yakınlaştırabilirsem. Şöyle yapayım. Karşı tarafta Isparta'dan bir abime gitti. Öğretmen bir abimdi. Çok güzel bir evdi arkadaşlar orası da. Kamera biraz bozuldu ama çok güzel bir evdi. O da aynı şekilde böyle girişi vardı. Onun da bahçesi kendine aitti. Şık, güzel bir ev aldı. Güzel bir villa izlediniz. Bahçede buluşalım. Evet arkadaşlar, güzel bir villa izlediniz. Şöyle gölgeye geçelim, burada konuşalım. 3+1 ayrı mutfak. Emsalsiz bir villa, 70 metrekare bahçesi var. Zaten özelliklerini izlediniz. Kağıda da yazılmış. Orayı da çektim. Durdurup izleyebilirsiniz arkadaşlar orayı da. %5, %6 gibi bir inşaat aşaması kaldı. O da 10-15 gün içinde teslim edilecek. 1.100.000 TL. Merkezi konumda Yönder Koleji'nin altında böyle bir villa daha bulmanız imkansız. Aynı inşaat firmasının birkaç tane daha yaptığı var demiştim. Onlar da henüz çekim aşamasında değil. Çekim aşamasına geldiklerinde çekimlerini yapacağım. Ama geldiğinizde yardımcı olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. 1.100.000 TL'ye hayırlı olsun.